mayor, es decir, los músculos bucolabiales que proporcionan fibras a su porción periférica. La mayoría de las fibras se derivan del bucinador, que se encuentra directamente al lado del orbicular de los labios en ambos lados. Superficial al bucinador es el músculo risorio, que se extiende horizontalmente y se mezcla con el borde lateral del orbicular de los labios. La porción periférica superior del orbicular de los labios se mezcla con el elevador superior del labio, cigomático mayor, cigomático menor y el elevador del ángulo de los labios. La porción periférica inferior se mezcla de manera similar con el depresor inferior del labio, depresor del ángulo de los labios, el mentoniano y el plástima. En la profundidad del orbicular de los labios se encuentran las arterias labiales inferior y superior, mientras que en la superficie se encuentra sobre la piel de la zona perioorbital. El suministro de sangre arterial del músculo orbicular de los labios se deriva principalmente de las ramas labiales superior e inferior de la arteria facial, las ramas mentoniana e infraorbital de la arteria maxilar y la rama facial transversal de la arteria temporal superficial. Como otros músculos faciales, el orbicular de los labios está inervado por las ramas bucal y mandibular del nervio facial. La contracción bilateral uniforme del orbicular de los labios unirá los labios y cerrará la boca. Esta acción es importante para la masticación, ya que trabaja en cooperación con el músculo bucinador y la lengua, para así evitar que el alimento se escape de los dientes y se acumule en el vestíbulo oral durante la comida. Las porciones marginales del músculo orbicular de los labios también se conocen como cuerdas labiales, ya que al cambiar su longitud y tensión de manera similar a las cuerdas vocales, producen algunos sonidos consonánticos. Músculo elevador del labio superior. Es un músculo corto y triangular que se origina desde el proceso cigomático del hueso maxilar y del proceso maxilar del hueso cigomático. Desde su origen, el músculo se dirige hacia abajo y medial para insertarse en la piel y en la submucosa del labio superior. La acción del elevador del labio superior consiste en asistir a otros músculos del grupo en la elevación y eversión del labio superior, exponiendo los dientes superiores y profundizando los surcos nasolabiales. Esta acción es notable en expresiones faciales como la sonrisa, la risa y el gesto del desprecio. El músculo elevador del labio superior está inervado por los ramos cigomáticos y bucal del nervio facial. Su irrigación proviene de la arteria facial y de la rama infraorbitaria de la arteria maxilar. El drenaje de este músculo es a través de la vena labial superior y el nodo linfático submandibular ipsilaterales. Músculo cigomático menor. El músculo cigomático menor tiene su origen en la cara lateral del hueso cigomático y se extiende diagonalmente hacia los labios. Se inserta en la piel del labio superior medial al músculo cigomático mayor. La acción del músculo cigomático menor contribuye a gestos como la sonrisa, la desaprobación y el gesto del desagrado. Músculo cigomático mayor. El músculo cigomático mayor es un músculo delgado que se origina en la cara lateral del hueso cigomático y se extiende diagonalmente hacia el ángulo de la boca. La función del músculo cigomático mayor es la elevación y tracción lateral del ángulo de la boca, produciendo el gesto de sonrisa al colaborar sinérgicamente con otros músculos faciales. El músculo cigomático menor recibe su inervación por parte de los ramos cigomático y bucal del nervio facial. Se encuentra irrigado por la rama labial superior de la arteria facial. Su drenaje está a cargo del nodo linfático submandibular y la vena facial. Músculo bucinador. El músculo bucinador conforma la base del músculo de la mejilla, ocupando el espacio entre el maxilar y la mandíbula. Se compone de tres partes, una superior, una inferior y otra posterior. La función del músculo bucinador es comprimir la mejilla para evitar mordidas accidentales. Además, sirve para impulsar aire hacia el exterior a través de la boca, por ejemplo, al tocar instrumentos o silbar. El músculo cigomático mayor está inervado por los ramos cigomático y bucal del nervio facial, mientras que su irrigación proviene de la rama labial superior de la arteria facial. Su drenaje es a través de la vena facial y el nodo linfático submandibular. A continuación yo les hablaré del depresor del ángulo de la boca.
Este se encuentra situado aquí con rosa metálico. Okay. Los depresores del ángulo bucal son un par de músculos triangulares que se extienden desde los tubérculos mentonianos de la mandíbula hasta el ángulo de la boca. Una manera o su función principal es la tristeza y ayuda a abrir la boca. El ángulo depresor de la boca se origina en la línea oblicua y el tubérculo mentoniano de la mandíbula, situado en la superficie anterior de este hueso. Sus fibras musculares convergen en un fascículo estrecho que corre superiormente hacia el ángulo de la boca. Luego se une con las fibras de otros músculos que se insertan en los labios en el punto donde todos estos músculos convergen y se entrelazan formando una fibra muscular densa y móvil llamada modiolo. El depresor del ángulo de la boca se origina en la porción anterior de la mandíbula, formando parte de la capa superficial del grupo muscular bucolabial. La parte distal del músculo recorre el borde lateral del depresor del labio inferior. Inferiormente, el depresor del ángulo de la boca es continuo con el músculo platisma y con la fascia cervical. El ángulo depresor de la boca recibe su inervación de las ramas marginales, mandibulares y bucales del nervio facial. El músculo es irrigado por las arterias labial inferior mentoniana, que son ramas de las arterias facial y maxilar. La sangre venosa se drena a través de la vena facial, que es un afluente de la vena yugular interna. Ahora les hablaré del rizorio. Se encuentra situado aquí de parte azul. El músculo rizorio tiene una forma muy variable que va desde un fascículo carnoso y delgado hasta un abanico superficial ancho y delgado. Su función principal del rizorio es sonreír, hacer muecas y al mismo tiempo el sonreír del ceño fruncido. El músculo rizorio tiene una forma muy variable que va desde un fascículo carnoso y delgado hasta un abanico superficial ancho y delgado. Tiene varios puntos de origen que a veces son inconscientes e incluyen el arco cigomático, la fascia paratoidea, la fascia sobre el massetero anterior a la glándula paratoidea, la fascia que rodea el platisma y la fascia sobre la apófisis mastoides. El músculo rizorio se encuentra en la capa superficial de los músculos faciales, pasando sobre la proyección de la línea de entre los procesos alveolares del maxilar y la mandíbula. Se encuentra en la fascia superficial de la mejilla, por encima del músculo macetero y la fascia bucofaringea, que lo separa del músculo bucinador. Entre el músculo rizorio y el bucinador pasa la arteria facial, que emite una de sus ramas principales, la arteria labial superior. El músculo rizorio está irrigado principalmente por la arteria labial superior, que surge de la arteria facial pasando profundo al músculo rizorio y superficial al músculo bucinador. La sangre venosa, por su parte, es drenada por la vena facial, también profunda al rizorio, y por la vena facial transversa. El músculo rizorio está inervado por el ramo bucal del nervio facial 7 paracraneal. Ahora les hablaré del depresor del labio inferior. Se encuentra situado aquí de color café. Es desde acá. El depresor del labio inferior es un músculo facial emparejado ubicado en la región del mentón de la cara. Debido a su forma cuadrangular, también se le llama cuadro del labio inferior. Las funciones faciales asociadas de esta son la tristeza, la duda y la melancolía. El depresor del labio inferior se origina en la línea oblicua de la mandíbula entre el sínfisis mentaria y el foramen mentoniano. A partir de aquí, el músculo se desplaza supermedialmente, insertándose en la piel y la submucosa del labio inferior. El extremo mandibular del depresor del labio inferior es continuo con el platisma, mientras que la intersección labial se fusiona con su contraparte y las fibras inferiores del músculo orbicular del ojo. La parte inferolateral del depresor del labio inferior se encuentra profundamente en el depresor del ángulo oral, mientras que su porción superolateral cubre parcialmente el músculo mentoniano. Las ramas mandibulares marginales del nervio facial se extiende profundamente. El depresor del labio inferior está inervado por la rama mandibular del nervio facial.
El suministro vascular al depresor del labio inferior proviene de la rama labial inferior de la arteria facial y de la rama mentoniana de la arteria maxilar. A continuación les hablaré del mentoniano. Este se encuentra situado aquí en parte rosa, este que está aquí. El músculo mentoniano, músculo mental, es un músculo facial pareado de forma crónica que se ubica en el mentón. Sus funciones de esta que se van relacionando con las emociones es la tristeza, el desprecio y la duda. El músculo mentoniano se origina en la fosa incisiva de la mandíbula. Sus fibras cortas descienden inferiormente para insertarse en la piel del mentón al nivel surco mentolabial. Los músculos mentonianos se localizan en la mandíbula a cada lado del frenillo del labio inferior. La porción superolateral de cada músculo está cubierta por el músculo depresor del labio inferior, mientras que el resto del vientre del músculo mentoniano se encuentra subcutáneo. La irrigación del músculo mentoniano se lleva a cabo por medio de las ramas de dos importantes arterias, la rama labial inferior de la arteria facial, también conocida como arteria labial inferior, y la rama mentoniana de la arteria maxilar. El músculo mentoniano recibe una inervación proveniente del ramo mandibular del nervio facial paracraneal. A continuación les hablaré de la platisma. Esta se encuentra situada aquí de color azul. La platisma forma parte de los músculos del cuello, tiene una forma de lámina y está ubicado superficialmente dentro del aspecto anterior del cuello. Sus fibras de la platisma suben superomedialmente sobre el aspecto anterolateral del cuello para insertarse en la mandíbula, la piel y el tejido subcutáneo de la porción inferior de la cara. La función principal del platisma es contribuir a la producción de una gran cantidad de expresiones faciales, al estar unido al modialo del ángulo de la boca y el labio inferior. Puede producir una expresión de tristeza, sorpresa y horror al bajar las comisuras de la boca y el labio inferior. Debido a su fijación en la mandíbula, el platisma también puede ayudar a deprimir la mandíbula y por lo tanto abrir la boca. El platisma se encuentra dentro de la fascia cervical superficial, que es una zona de tejido conectivo laxo entre la dermis y la fascia cervical profunda. El platisma se origina en la fascia que recubre la clavícula, la región acromial y las porciones superiores del músculo pectoral mayor y deltoides. Desde su origen este pasa sobre la clavícula y asciende a través de los lados anterolaterales del cuello. En su recorrido a lo largo del cuello, el platisma pasa sobre las venas yugular externa y anterior. Las fibras mediales del platisma se entrelazan sobre la línea media en las fibras musculares contralaterales. El platisma recibe irrigación de la rama submentoniana de la arteria facial, así como de la rama supraescapular del tronco tirocervical. El músculo está inervado por el ramo cervical del nervio facial y además recibe inervación propioceptiva del nervio cervical transverso.